Avremmo lasciato sta cosa non è che funziona Avessimo maldetto idiota Senti te ne puoi andare via Non farei parte della foto Mettetevi bene grazie Un po' più ok Guarda che piena Che piena Che piena assurda Ma chi l'ha invitata Ma vai via Ma no poverino Dai Alex puoi venire nella foto Però dietro Posso di gold Ok Anna stringiti un po' So che piace fa schifo Bellissima questa foto ricordo Che bella foto E che bello scettrone Assurdo e totale Dobbiamo capire che serve